Inqubethe sele solwazi hleli kunye naye usimbona ubhuti waseBhayi simbone esithi uvuthondaba igama le EP okanye album but le ugqiba uyiva yona ngoku ithi noma xabiso zitha simbone kunjani siyaphila sisikunjani no masibonke mntanami andazi ke noba injani yaseBhayi weather kodwa sidle ngoshiyana kakhulu phakho ndisuke eMonti kahle se kodwa ke Eastern Cape yonke wena uyafana I'm from East London okay ngowaseBhayi wase nomfana lo uthe waseBhayi xa ithetha nami ndabamba pha ke mnandi okay now masincokole ngosimbone the artist ke ngoku ne ukuthi ungubani wapi esenza what kind of music or art to call it and also uqale nini okay igama lami nguSimbone inyanga lesobe lele stage elo igama uSimbone ligama lami ngqo lelasekhaya ikwale igama endilisebenzisayo endicula ngalo uSimbone is from East London eMdantsane to be exact kudala ndikhona wena uyabona ndisenza lo mculo ndiwenzayo mina ndiyisi spoken word artist uyabona lenza poetry kahle ndingumbalisi wamabali uyabona uyabona inhliziyo zethu zibanda so ndingulo muntu wena sisi alright so singatsho sithi uyimbongi ndiyayivumela uyayivumela leyasokulahla ziyezohlukana ke i-types of imbongi ezikhoyo wena sithi uyephi mna ndiyeyosiba ikhona nobuthonyama wena apha kum kodwa ke zidityanisiwe kodwa ke ndikholwa kuthatha elicala losiba isikakhulu ne alright now masithethe ngelicwece uvuthondaba uvuthondaba lukaSimbone lina 13 of offerings ezikhoyo licwece lesingaphi likaSimbone and also why sisa decide ubana masithi uvuthondaba kwenzeke into icwecwe eli ndilenzayo lelesine uyabona eyokuqala ialbum ndandiyikhuphe ngo2008 okay esithi unendlebe nje unetyala yayinengoma ezifana nombali nodelila uyabona onomdade ezinye abantu abayakundazi ngazo uyabona so lelesine uvuthondaba ndikhethe ngokubana lo vuthondaba ngokuhlobo lobana kwi-albums ezi-previous ebendikhe ndazenza bendisakhula yabona so ndiye ndafunda ngoku nda-experience izinto so kulena ngoku ndikuyo isigaba sobomi bam as a musician nasekuphileni ndithi ndifike kuvuthondaba ngoku yabona so yiloo nto ndisithi lo vuthondaba singatsho most of the time xa ndithetha ne-artist ziye zithi ikhona nje ubupersonal ubuthile mhlawumbe umuntu xa ebhala singatsho sithi uSimbone naye okanye uvuthondaba oluka Simbone is it personal experiences okanye uxa ubhala as uSimbone ke uye ujonge phi naphi ningatsho ngiyene right ngqo kuba uvuthondaba olu bendikhe andarelease ixeshana yabona so ngale period bendikhe anarelease ngayo uvuthondaba luye lazalwa uyabona so zi-experiences zami so umculo wami ngexesha elininzi uyabhase kwi-personal experiences ngelixesha ndizifaka ezihlangwini zabanye abantu yabona umzekelo unamaxabiso zitha yabona so ndizifaka ezihlangwini zabanye abantu ngelixesha esi story sikanomaxabiso zitha esisigqiba sidlala yey I think you nailed it. I've had a lot of poets in my life and I've had a lot of abakhulu and badlela but I've never ndimamele into ndizibone ndipha kule nto kuthethwa ngayo like I felt everything ngoku ndimamela through iradio I felt as if I know noma xabiso and I felt as if ndandikhe ndayibona istory sakhe because I how many times kuthethwa ngesituation ezinje kuma TV and everything and for you ube uyi-mail and portray it ngelhlobo uyikhuphe ngakhona how does that make you feel and also uphiwe because kulanto ibana ke ngoku ezinto ezininzi kangaka zenziwa ngabantu abangodata fike ke sikhala kwezitho sitsho oko babantu abangodata kaniphakameni nenzini into ngokwenu so where is your mind your thinking with regards to this because ungawenza umbongo wona because uzoyenza ba ihambe icwece ube kanti ubufuna nje ba makuhamba igama kunye necwece uyabona kanti ayikho njalo wena uyabona busawuqaphela i-gender based violence i-problem enkulu kakhulu eSouth Africa esijongene nayo uyabona
uyabona bayafa abantu bayabulalana ku relationships zabo besithi bayathandana uyabona so i-stories kaNomaXabiso Zitha it's not something ebeyisenzeka futshane nami mhlawumbe ndiyekhe ndayibona but zizinto ezenzekayo ezininzi nezistories ezivakalayo so ndiye ndathi ke ngoku mna njengembongi nanjengombhali wasekuhlaleni andizokwazi akuvumi ndithule uba ndibukele izinto ezinjena zisenzeka let me speak uyabona noba ndizina solution but at least kube khona umuntu kwelinye icala ovakalayo ba hey madoda no kukhona noise uyabona uyabona I love that ba ibe khona noise because most of the time abantu i-platforms abanazo abasebenzisi to actually make noise ngezinto eziyenzekayo eziyi-reality in life so thank you for that now for umuntu ongamaziyo mhlawumbe usimbone oqalayo uva nangento azenzayo simbone with regards to umsebenzi wakhe nangu nomaxabiso lo besisanomuva what would you like ba lo muntu xa iqala ukuva usimbone take out from umsebenzi wakho eyona nto ndibe nexhalalayo kubantu xa beqala umva umculo wami baye bangayazi bayintoni le aqonda kanamhla ayicima loo nto andinamdla uyimamela so into endinoyicela ebantwini ukuba makabamamele ayinike ithuba uyawuzuza nto wena yabo yo I can't imagine umuntu eqala umamela athi ayicima loo nto engathi uthethi intsomi nje like ingathi intsomi mntaze I can't imagine alright masiboleke mphulaphula ZiboneleFM siyepha kwindengiso zalapha ekhaya xa sibuya saqhubeka ke no Simbone sabe siqukumbela ke kodwa njengoba besitshilo ukuthi at 3 p.m.